Ntxiv ntawm no mus kuv yuav coj nej mus saib cov nyuam hluas nkauj ntawm no na. Cov nyuam hluas nkauj los xyov yog hluas nkauj li tsis paub li na. Nyob zoo hluas nkauj, puas kam thaij duab? Tig sab tom no yom. Hluas nkauj npe hu li cas? Lab los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Lab xeem Lauj yom. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Noom Hej. Ub, tuaj deb kawg nkaus li, tuaj tau tsawg hnub no lawm? Tau ob peb hnub no lawm thiab yom. Zoo li cas xwb, tuaj ua si puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab yom. Yog li ntawd no twb tuaj tau ntev ntev no lawm, nrhiav puas tau laib ib tug hlub li os? Tsis tau laib li. Tsis tau laib li yom. Yog li ntawd no kuv nrhiav ib tug rau koj na. Yog li ntawd no thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook. Tus lej xov tooj yog li cas? Tus lej xov tooj yog 02099923110. Tus Facebook ne? Tus Facebook hu Las Das Lauj. Las Das Lauj no los? Zoo siab tau paub koj. Xyoo tshiab xyoo no thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ntsib tus hlub hlub yus na. Ua tsaug ntau. Saib txuas ntxiv nram hav no. Nyob zoo hluas nkauj, puas kam thaij duab? Tig sab tom no yom. Hluas nkauj npe hu li cas? Nas Lis xeem Hmoob dab tsi os? Nas Lis xeem Xyooj na, loj siab ntshua zoo nkauj kawg nkaus li. Hluas nkauj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj yom. Yog li ntawd no kuv nrhiav ib tug rau koj na. Thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook yog li na. Tus Face ces hu Nkauj Hmoob Xyooj. Nkauj Hmoob Xyooj yom. Tus lej xov tooj ne yog li cas? 02059835976. Zoo siab. Zoo cas xwb, ua si puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab. Kuj lom zem thiab yom. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Npab Nqus. Nyob Npab Nqus yom. Muaj tsawg xyoo lawm hluas nkauj? Muaj 16. Tab tom zoo ua nyab xwb yom. Yog tias muaj leej twg hu no thov txais thov teb lawm thiab na. Ua tsaug ntau, xyoo tshiab xyoo no thov kom los lom zem na. Ua tsaug ntau. Saib txuas ntxiv tus nram hav no na. Hluas nkauj nyob zoo. Tig sab tom no puas laib? Hluas nkauj npe hu li cas? Paj Huab los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj yom. Nyob qhov twg tuaj? Npab Nqus. Zoo cas xwb, ua si puas lom zem os? Lom zem thiab. Twb tuaj tau peb hnub no lawm los nyuam qhuav tuaj hnub no xwb os? Tuaj tau peb hnub no. Tuaj tau peb hnub no lawm yom. Zoo cas xwb, puas tau muaj hluas nraug li os? Tsis tau muaj li. Tsis tau muaj li. Yog li ntawd no kuv nrhiav ib tug rau koj yom. Yog li ntawd no thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook. Tsis muaj lej tooj, tsis muaj Facebook xwb. Yog li ntawd no thov tus Facebook. Facebook sau Paj Xyooj. Paj Xyooj no los? Paj Xyooj no yom. Leej twg nyiam no hu nug tau na. Zoo siab tau paub koj. Muaj tsawg xyoo los? 20 xyoo lawm. 20 xyoo lawm yom. Zoo siab, ua tsaug ntau na. Xyoo tshiab xyoo no thov kom lom zem rau peb Hmoob lub xyoo tshiab na. Ua tsaug ntau. Tus nam tso dawb na. Txuas ntxiv no kuv coj nej mus saib tus zoo nkauj sab tim no na. Nyob zoo hluas nkauj. Hluas nkauj npe hu li cas? Nkauj Xis. Nkauj Xis na yom. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Muas. Xeem Hmoob Muas, nyob qhov twg tuaj? Nyob pem Vaj Ntoo. Nyob Vaj Ntoo tuaj los? Zoo cas xwb, ua si puas lom zem thiab? Lom zem thiab mas. Lom zem kawg li yom. Hluas nkauj puas tau muaj hluas nraug? Muaj lawm. Muaj lawm. Puas tau muaj txiv os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj txiv no na. Yog li ntawd no kuv thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook yom. Tau kawg mas. Tus lej xov tooj yog li cas? 94253373. Tus Facebook ne? Mem Vib Xab Das. Mem Vib Xab Das. Ua tsaug ntau, zoo siab tau paub koj. Ua si los lom zem na. Ok. Tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj nej mus saib tus hluas nkauj nyob rau ntawm no na. Nyob zoo hluas nkauj. Hluas nkauj npe hu li cas? Hu Nas Lis no. Hu Nas Lis na yom. Zoo cas xwb, ua si puas lom zem thiab? Lom zem thiab. Lom zem thiab yom. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Laj Huab tuaj. Laj Huab niam. Tuaj tau qhov ntev no los? Tuaj tau ob hnub no. Ob hnub no yom. Zoo cas xwb, tuaj tau ob hnub no lawm nrhiav puas tau tus hlub li os? Tsis tau laib. Tsis tau laib li yom. Yog li ntawd no kuv nrhiav ib tug rau koj na. Yog li no thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook. Tus lej xov tooj yog 02056806888, peb tug lej yees nram qab. Yog li ntawd tus Facebook ne? Nas Lis Yaj no. Nas Lis Yaj. Koj lub npe hu Nas Lis no lauj yom? Zoo siab tau paub koj. Yog tias muaj leej twg nyiam nyiam hu rau Nyiam raug nej los hu los thov teb thiab na. Ua si lom zem, hluas nkauj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 17 xyoo. 17 xyoo, 17 xyoo nyuam qhuav nto kiag hluas nkauj xwb na, tseem ntxim ntxim hlub zoo zoo ua nyab na, leej twg nyiam no hu nug tau na. Yog li ntawd no thov kom peb lub xyoo tshiab xyoo no ua si los lom zem thiab tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Ua tsaug ntau. Hluas nkauj npe hu li cas? Kab Lias. Kab Lias xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Muas. Xeem Hmoob Muas yom, Kab Lias xeem Hmoob Muas. Zoo nkauj kawg li na, nyob qhov twg tuaj? Nyob tim Phoo Thoo tim xwb. Phoo Thoo yom. Zoo cas xwb tuaj ua si puas lom zem thiab? Kuj lom zem, kuj lom zem thiab yom. Nyuam qhuav tuaj txog xwb thiab. Muaj tsawg xyoo los? Muaj 16. 16 xyoo. Tab tom zoo ua nyab xwb yom? Puas tau muaj hluas nraug? Muaj. Muaj lawm. Puas tau muaj txiv yog li na? Tsis tau. Tsis tau. Yog li ntawd no thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook yom? Tus Facebook sau tias Noib Muas. Noib Muas los? Lej xov tooj ne yog li cas? Saib kiag yog li na. 00914597776. Ua tsaug ntau. Yog tias peb tuaj coj mus ua nyab puas kav? Laib kawg. Los siab ntsuas zoo nkauj kawg na, ntxim hlub tab tom zoo ua nyab, nws tias nws yeej kam peb tuaj coj mus ua nyab kawg no na. Yog tias leej twg nyiam rau no los ho tuaj nug thiab hu nug nws na. Muaj neeg hu no thov teb thiab. Zoo nkauj lawm txhob siab dub na. Ua tsaug ntau. Xyoo tshiab xyoo no thov kom los lom zem na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo hluas nkauj. Hluas nkauj npe hu li cas? Paj Nyiag los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Tsab. Nyob qhov twg tuaj? Nyob tim Phoos Ngas. Nyob tim Phoos Ngas, Phoos Ngas Nws, Phoos Ngas Taib? Phoos Ngas Nws. Phoos Ngas Nws yom, nyob Phoos Ngas Nws tuaj. Zoo cas xwb tuaj ua si puas lom zem thiab? Kuj lom zem kawg thiab, tshav kub kawg li. Tshav kub kawg li yom. Tuaj ua si puas tau nrhiav lawv tus hlub? Tseem tsis tau. Tseem tsis tau. Es yog tias kuv nrhiav ib tug rau koj no puas kam? Tsis tau muaj hluas nraug li no na. Yog li ntawd no thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook yom. Tus Facebook Paj Nyiag Tsab, ho xov tooj tsis nco qab. Xov tooj tsis nco qab lawm. Hais tus Facebook ib zaug ntxiv yog li na. Paj Nyiag Tsab. Paj Nyiag Tsab yom. Puas kam saib tus lej xov tooj qhia peb? Thov saib yom. Tsoom phooj ywg sawv daws, loj siab ntxim hlub kawg nkaus li, yog tias leej twg nyiam no tab tom yuav thov nws tus lej xov tooj ntawm no npaj siab saib na. Tig saib tom no yom. Li cas? 0205961403 2. Ua tsaug ntau na. Yog tias muaj leej twg hu no thov txais lawm thiab. Zoo nkauj ntxim hlub kawg, yog tias peb tuaj coj mus ua nyab puas kam? Tau kawg no na. Ib pliag tsaus ntuj no kuv tuaj coj mus ua nyab lawm na, yog tias nej tsis ceev na. Li ntawd, zoo siab tau paub koj. Xyoo tshiab xyoo no thov kom los lom zem nrog lub xyoo tshiab thiab thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau peb Hmoob xyoo tshiab xyoo no mus na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo hluas nkauj. Hluas nkauj npe hu li cas? Hu Oo no. Hu Oo los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj os. Xeem Hmoob Vaj. Peb cov muam Hmoob Vaj ntxim hlub kawg nkaus li na yom. Zoo li cas xwb ua si puas lom zem thiab os? Tsis lom. Tsis lom li. Yog li ntawd no ua li cas ho tsis lom zem no? Twb tsis muaj tus hlub nrog pov pob ne. Tsis muaj tus hlub nrog pov pob. Yog li ntawd no cia kuv nrhiav ib tug rau koj yom. Yog li ntawd no thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook. Lej xov tooj yog 020590491417 os. Tus Facebook yog Nkauj Oo Vaj. Nkauj Oo Vaj no los? Hluas nkauj Oo Vaj yom, zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li, loj siab kawg thiab na. Yog tias leej twg nyiam rau no hu nug nws na, nws tseem tsis tau muaj tus hlub li na. Yog li ntawd no tsis tau muaj tus hlub no puas kam peb cov tij laug tuaj coj nej mus ua nyab na? Kam mas. Kam lawm na. Nws tias nws kam coj mus ua nyab no, leej twg nyiam rau no nrhiav tiv toj mas ceev ceev na, nej tsis ua ceev ceev ces kuv nrhiav neeg tuaj coj mus ua nyab ua ntej lawm na. Loj siab ntshua, zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus li, ua tsaug, zoo siab tau paub koj. Xyoo tshiab xyoo no thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Ua tsaug ntau. Npaj siab saib tus sab tim no na. Nyob zoo hluas nkauj. Hluas nkauj npe hu li cas? Hu Iab no los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj thiab yom. Zoo siab tau paub koj. Zoo li cas xwb, ua si puas lom zem? Los thiab mas. Los thiab yom. Nyob qhov twg tuaj? Nyob tim Npab Yos no. Nyob Npab Yos tuaj yom. Nyob hauv no xwb yom? Nyob hauv no xwb mas. Ua si puas tau, tsis tau muaj hluas nraug los muaj lawm? Tsis tau. Tsis tau yom. Yog li ntawd no kuv nrhiav ib tug rau koj. Nrhiav tau mas. Ces thov koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook. 02059515056. Tus Face Nkauj Iab Vaj no. Nkauj Iab Vaj no yom. Lub npe hu Nkauj Iab Vaj zoo nkauj kawg li na, sawv daws na. Yog tias leej twg nyiam rau no npaj hu tau na. Loj siab zoo nkauj kawg, yog tias nej tsis ceev ces kuv ua ntej lawm ntag. Zoo siab tau paub koj. Xyoo tshiab xyoo no thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau peb Hmoob xyoo tshiab xwb na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo hluas nkauj hnav tsho dawb. Thaij duab yom. Nug koj npe hu cas? Hu Kab Xia no. Kab Xia yom. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vwj os. Xeem Hmoob Vwj yom. Kab Xia xeem Hmoob Vwj. Yog ib tug neeg ej ua movie thiab na. Nyob zoo na. Nyob zoo na. Yog tias ua si puas lom zem thiab? Ub, tsis hnov lom zem li. Ua cas tsis hnov lom zem no? Tsis muaj tus hlub ne. Tsis muaj tus hlub no. Yog li ntawd no kuv nrhiav ib tug hlub rau koj yom. Laiv mas nrhiav ib tug kuv na. Kuv yog kuv nrhiav los mas tau xwb. Yog li ntawd no thov tus lej xov tooj thiab tus Facebook yom. Laiv mas, kuv tus xov tooj yog 030516521 os, kuv tus Facebook yog Kab Xia Vwj os. Kab Xia Vwj no na. Kab Xia Vwj. Tsis tau muaj ntshe kuv tuaj coj mus nyab. Koj lam hais xwb os. Yog li ntawd peb tuaj coj mus nyab puas kam? Kam mas. Kuv yog sawv daws na, ib tug hluas nkauj Kab Xia zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus, leej twg nyiam no nug tau na. Yog tias nej tsis ceev ces kuv tuaj coj mus ua nyab lawm na. Ua tsaug ntau, xyoo tshiab xyoo no thov kom muaj kev, tsuas muaj txoj kev kaj siab noj qab nyob zoo rau peb lub xyoo tshiab xwb os. Ua li os. Ua tsaug ntau.